Gh'emmo di monti stupendi chì in gio, ma chì in gio vixin, stradde communali, che ti fæ unna passeggiata maraviggiosa, gh'é de giungle amazzoniche, che mi gio quæte zoie perché no ti ghe passi. L'Apennin Ligure o l'é diviso in settori, no in gruppi. E o gruppo o piggia o nomme ò da-o monte ciù erto ò da-o monte ciù famoso. Pe esempio, o gruppo de l'Antoa, o ciù erto o l'é l'Alfeo, però se un de voaltri gia o paise e ti ghe dixi Alfeo, s'ambelin nisciun. L'ea un spettacolo de garbuxa, quande a nebbia a zea in scê piante, quande l'é freido, l'ea tutto o monte gianco un cristallo. Perché in italian gh'é a Galaverna e a Calabrösa. In zeneise a Galaverna ghe dimmo Gaverna, a Calabrösa chi ghe dixe Gabixa, chi ghe dixe, pe esempio, quande gh'é quello battuffolo de coton, pe-o sô lì, ti sæ, bello, pròpio bello, no? Chi ghe dimmo Gaigo. Niatri Gargo. Gargo. Quande mi, pe esempio, son anæto à louâ into pòrto do 59, mi eo un garsonetto di Pezoê, me ricòrdo che un perito di Lloyd's o m'à sentio parlâ, o me fa: "Ti t'ê de Pontedeximo?" Fa: "Mi vegniva in campagna à Langasco." Mi quande accompagno i figgeu de scheue ghe diggo sempre: se quarchedun parla zeneise, o no se ne deve vergognâ.